Dabur Honey presents Celebrity Kitchen, presented by Dabur Honey. Just the pura garsa, hamro fitness routine. Stay fit, feel young. Tile Partner, World-class designs, fully vitrified. Laminar, live better. powered by ज्ञान एक्स्ट्रा लङ ग्रेन बासमती राइस हरेक घाँस छ खास ज्ञान पाए ज्ञानै रोज्ने Home Appliances Partner, Bina Counting City. Himstar for a complete home. 4-Wheeler Partner, Tata.tv Electric 2-Wheeler Partner, Yadia electrify your life Convenience Partner, Big Mart, Tapaiको छिमेकी, Beverage Partner, अब नयाँ ट्रेन्डी पेट बोतलमा Associate Sponsor, Joy, beautiful by nature. ज्ञान छ कि आटाको गुणले पूरा गर्छ हरेक घरको डिमान्ड। हामीसँग ज्ञान छ, सबैलाई हुने ज्ञान। Furniture Hub, making your home beautiful. sponsored by Namaste. Swagat sa yaharlai to another brand new episode of Dabur Honey presents Celebrity Kitchen. Tile partner Laminar vitrified tile, powered by Gyan long grain basmati rice. And we're about to kickstart another interesting episode of Celebrity Kitchen. र मलाई अब join गर्दै हुनुहुन्छ on our set the very talented chef. Please welcome our chef on set. सन्चै हुनुहुन्छ? एकदमै धेरै। अब आज हामी के इन्ट्रेस्टिङ पकाउन गइरहेका छौँ त? आज चाहिँ हाम्रो सलाडमा फटु सलाद अनि चिकन मुसाखा भन्छ। यो चाहिँ हाम्रो अरबिक कुरा टर्किस वर्ड हो। यो एकदमै इन्ट्रेस्टिङ स्वास्थ्यवर्धक खाना हो यो। हजुर। हजुरलाई म सबैभन्दा सुरुमा चाहिँ सलाद ट्राई गराउँछु। ओके, सो अलिकति कम्प्लिकेटेड नाम पनि रहेछ र आम स्योर हाम्रो भ्युवर्सहरूको लागि पनि यो नयाँ रेसिपी हुन गइरहेको छ। कतिको गाह्रो छ बनाउन? घरमा बसेर हाम्रो भ्युवर्सहरूले बनाउन सक्नुहुन्छ कि हुन्न हजुरलाई फलो गर्दै? हाम्रो बजारमा जे सामान छ त्यसैबाट बन्ने चिज हो, एकदम इजी छ। एकदम इजी छ। तर यसमा पाउने स्पाइसीहरू चाहिँ अरबिक रिलेटेड भएको कारण हामीले बाहिरबाट ल्याउँछौँ। हजुर। तर यसलाई अब अलिकति घराइसी हिसाबले बनाउँछौँ। सो आज हामीले पकाउँदाखेरि चाहिँ तपाईँले एउटा यसको घरायसी अल्टरनेटिभ जस्तो घरमा यदि पकाउन चाहनुहुन्छ भने चाहिँ यो ठाउँमा यो हाल्न मिल्छ भने चाहिँ हजुरले भनिदिनु होला सो द्याट हाम्रो अडियन्सले पनि घरमा ट्राई गर्न सक्नुहुन्छ। ओके, सो बिफोर वी गो सामान किन्नलाई आजको हाम्रो डिसलाई लेखिदिइहालौँ। अलिकति कम्प्लिकेटेड नाम रहेछ, हजुरले मलाई फेरि भन्नुहोस्। फटु सलाद FATT चिकन मुसाखा र फटुस सलाद द्याट्स वाट वी आर मेकिङ। र म त एकदम एक्साइटेड छु के कसरी बनाउँछौँ हामीले भनेर। सो अब हामी सपिङको लागि लागौँ त्यसमै। अलराइट, लेट्स गो। Dabur Honey presents Celebrity Kitchen. चिकन मुसाखा बनाउँदैछौँ। त्यसको लागि चाहिँ हामीलाई यहाँ चाहिने ग्रोसरी आइटमहरू छ। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। सो शेफ दुईटा भएको छ चिकन? दुईटा पुग्छ। ओके। Dabur Honey presents Celebrity Kitchen. ओके शेफ, सो अब आज हामी चिकन मुसाखा राइट भने मैले एकदम विथ फटु सलाद बनाउँदैछौँ। सो अब हामी केबाट स्टार्ट गर्छौँ त आज? पहिला चाहिँ हामी चिकन मुसाखा बनाउँ। यो चाहिँ स्टार्टरमा पनि गरिन्छ होइन। यो हाम्रो टाइम चाहिँ अलिकति टाइम सेभ गर्नको लागि चाहिँ यो पनि सँगै एउटै टाइममा बनाउँदाखेरि चाहिँ यो बनाउँ पहिला। यसलाई बनाएर फटुस बनाउँ अनि हामी सलाद बनाउँछौँ। ओके, लेट्स स्टार्ट। हामी चिकन मुसाखा बनाउँछौँ। हुन्छ। पहिला यसलाई चाहिँ हामीले ओलिभ ओइल युज गर्नुपर्छ।
टेम्परेचर यसको ठिकै छ ओके 2200 छ है अनि हाम्रो पहिलो एपिसोडको चाहिँ सेफले कस्तो प्रतिक्रिया पाउनु भयो त के भन्नुभयो हजुरको साथीभाइहरूले हेर्नुभयो कि हेर्नु भएन अरे सबैजना जो टेस्ट चाहिँ मन पराउनु भयो अब त्योभन्दा बेटर अझ यो गर्नुपर्छ त्योभन्दा बेटर मैले चाहिँ एकदमै धेरै कम्प्लिमेन्ट्सहरू पाइरहेको छु फर द सो दे आर पिपल कङ्ग्रेचुलेटिङ मी र सँगसँगै एकदम धेरै कम्प्लिमेन्ट्स हामीले पाएको भनेको चाहिँ इज अल्सो फर द सेट यति राम्रो मिनिमल डिजाइनको साथमा सेट बनाइदिनु भएको छ त्यसको लागि वी रियली वान्ट टु थ्याङ्क ल्यामिनार आवर टाइल पार्टनर र आई थिङ्क यतिको स्ट्यान्डर्ड खालिको मजाको सो धेरै नै कम बन्छ नेपालमा यु नो वी आर किपिङ इन माइन्ड अफ द प्रिमियम क्वालिटी एन्ड हाउ इट लुक्स त्यसको लागि चाहिँ रियली वान्ट टु थ्याङ्क ल्यामिनार र त्यो भन्दा यो घुमाउँदा यो खोल्न सकिनँ हजुर मैले होइन यो हजुरलाई नै दिएँ मैले धेरै दह्रो प्रयास गरेँ यो हामीले बोतलबाट राख्यौँ जुन यसको क्वान्टिटी चाहिँ 1 स्पुन नै हो 1 टेबलस्पुन हजुर मजाले ओके सो अब यो चिकनमा चाहिँ हामीले म्यारिनेसनहरू गर्नु नपर्ने अब एकैचोटि यहीँ नै हाल्छौँ स्पाइसेसहरूलाई यो चाहिँ हामीले यसलाई ग्रिल गर्छौँ यसमा अलरेडी हामीले नुन चाहिँ हालिसकेका छौँ होइन यसमा पेपर पनि हालिसकेका छौँ तर पेपर चाहिँ हाम्रो क्रस चाहिन्छ ओके होइन अब यो टेम्परेचर ठिक पनि भइसक्यो ग्रिल गर्दाखेरि चाहिँ चिकनबाट आउट हुन्छ नुन होइन नुनको मात्रा कम हुँदै जान्छ त्यस पछाडि हामीले एड गऱ्यौँ भने चाहिँ यो मसलाहरू जुन यसमा चाहिँ नुनको मात्रा पनि हुन्छ सो यो भनेको तपाईँले हामीले लास्ट एपिसोडमा पनि युज गरेका थियौँ दिस इज अ टिपिकल यो हर्ब्स हो यो चाहिँ हर्ब्स हो सो यसको अल्टरनेटिभमा हाम्रो दर्शकले घरैमा बसेर यो रेसिपी बनाउन ट्राई गर्न चाहनुहुन्छ भने चाहिँ के राख्दा हुन्छ त यसको सब्स्टिट्युट भनेको चाहिँ हाम्रो बयर भन्छ नि बयर हजुर त्यसको चाहिँ ड्राई धुलो हो के त्यो हाल्नु नै मिल्यो त्योसँग माडा भन्छ नि माडा त्यो एउटा लप्सीको माडा पनि मिल्छ हजुर यसमा चाहिँ मिल्छ सब्स्टिट्युटमा चाहिँ ओके सो अब हाम्रो प्यान पनि तात्यो होला अब हामी चिकन हाल्छौँ आज म हजुरलाई सिकाउँदैछु हजुरले नै यसमा राख्नुलाई हामी सबै हाल्छौँ सबैहरू राख्नुपर्छ हजुर नातिकन राख्दा हुन्छ अब यस्तो एक्सन हामी छोप्नुपर्छ कुकिङ टाइम चाहिँ यसको 3 मिनट हो ओके पाक्दै गर्छ जुसी हुँदै गर्छ अनि हामी चाहिँ सलाद बनाउँदै गरौँ ओके सो अब सलाद बनाउने बेलामा चाहिँ मलाई चाहिँ अलिकति हजुरको बारेमा अझ धेरै जानकारी लिन इच्छा लाग्यो कि हजुरले चाहिँ कुकिङ कहाँबाट कसरी स्टार्ट गर्नुभयो कसरी यो फिल्डमा लाग्नुभयो म यो फिल्डमा चाहिँ 2004बाट सुरुवात गरेको हजुर म बाहिर पनि धेरै वर्ष बसेँ चाइना बसेँ 6 वर्ष अरू कन्ट्री पनि बसेँ मैले यो कुजिनको मात्र होइन अरू कुजिनको पनि धेरै नलेज मैले लिएको छु हजुर काम गरेको छु ट्रेनिङ गरेको छु तर मलाई चाहिँ अहिले अन्तिममा आएर चाहिँ यो धेरै सङ्घर्षपछि मेरो धेरै स्ट्रगल छ त्यस पछाडि एउटा टर्किस रेस्टुरेन्ट खोल्न पुग्यो अनि त्यो रेस्टुरेन्ट नेपालमा हामीले फर्स्टचोटि खोलिएको रेस्टुरेन्ट हो तर नेपालको मार्केटमा चिनाउन खोज्दा अहिले चाहिँ बल्ल चिनिन पुगेको छ धेरै सङ्घर्ष गर्दा हजुर त्यही कुजिन चाहिँ हामीले आज बसेको छौँ ओके सब हामी स्टार्ट गरौँ हस् अब म यसमा चाहिँ लेटुस राख्छु त्यसलाई हामीले घरिघरि हेर्नु त पर्दैन अहिले पर्दैन यसको टाइम ठ्याक्कै थाहा हुन्छ हामीलाई यसमा मैले हजुरलाई किन दिएँ भन्दाखेरि प्र्याक्टिकलमा आफैले गरेको राम्रो हुन्छ ओके यसलाई चाहिँ सानो साइज यसरी जस्ट हातले ब्रेक गरेर हजुर हजुर यसो गर्दै गर्नु होला म चाहिँ कुकुम्बर टोमेटो काट्दै गर्छु हुन्छ स्योर यो चाहिँ हाम्रो चेरी टोमेटो म्याम चेरी टोमेटो हजुर यसलाई हामीले सनड्राइड पनि बनाउन सक्छौँ हजुर जुन आगोमा अथवा ओभनमा घाममा सेकाएर पनि बनाउन सक्छौँ यसलाई सो अब अघि सेफले भन्नुभयो कि यति धेरै स्ट्रगल छ हजुरको होइन हजुर यति धेरै डिफ्रेन्ट क्युजिनमा काम गर्नुभयो होला तपाईँको फेभरेट चाहिँ कुन हो तपाईँ सबभन्दा मनपर्ने खाना कुन चाहिँ हो अहिले त अब टर्किसै भइसक्यो टर्किस मात्रै हेल्थ वाइज अब घरको हिसाबले चाहिँ नेपाली खाना नै भयो हजुर होइन नेपाली खाना पनि हामी छ हाम्रो रेसिपीमा बनाउँछ हामी अनि तपाईँले विभिन्न प्रकारको क्युजिनहरू ट्राई गर्नुभयो भन्नुभयो नि त तपाईँको करियरभरिमा अनि अब यही नै होला म टर्किस नै रेस्टुरेन्ट खोल्छु भन्ने चाहिँ कसरी आयो दिमागमा अहिलेको हरेक मान्छेको हातमा मोबाइल राम्रै हुन्छ महँगै मोबाइल हुन्छ सबैले उठाउने भनेको त्यही मोबाइल नै हो खाना खाने ठाउँमा होस् होइन इभन फोटो खिच्ने ठाउँमा होस् हो त्यो हिसाबले हामीले अब के गर्ने भन्दाखेरि टर्किस कुजिनमा ड्रामा हुन्छ एक्टिभिटिजहरू धेरै हुन्छ भनेर चाहिँ अनि हामीले त्यो कुजिन चाहिँ रिलेटेड आउने कस्टमरसँग रिलेटेड गरेर चाहिँ हामीले खोल्न पुगेको हो म्याम खासमा चाहिँ ओके
यो घरमा पनि हामीले इजिली पाउन सकिन्छ यो हजुर फेरि सालद त अब यति खाना पनि एकदम हेल्दी भयो नि हजुर फिलिङ पनि अनि एकदम न्युट्रिसन भ्यालु पनि धेरै भएको यति भए पुग्छ अहिलेलाई चाहिँ द्याट इज हजुर ओके यसलाई म लास्ट ल मैले गरेँ सो यसमा हामीले के हाल्यौँ लेटस चेरी टमेटोज अनि क्याप्सिकम अब हामी र क्युकम्बर होइन त्यसको लागि चाहिँ यसको मसला ठिक पारेको छौँ ओलिभ भयो ओके यो अब यसमा हामीले ड्रेसिङ एड गर्छौँ यो ड्रेसिङ चाहिँ हामी आफैले बनाएको हो जुन यसको ड्रेसिङ चाहिँ भेनिग्रेटेड ड्रेसिङ हुन्छ ब्राउन सुगरसँग बनेको मिठो रहेछ बास्ना ड्रेसिङको पनि यसलाई चाहिँ हजुरले हल्का पाराले अर्को ड्रेसिङ चाहिँ के हो हजुर यो चाहिँ प्रोमोग्रेनेट सिरप भन्छ मोलासेस सस पनि भन्छ यो जुन यहाँ पाइँदैन यो पनि हामीले बाहिरबाटै ल्याएको हो यो अब यो रेडी भयो म्याम है रेडी अब हामीले यसलाई चाहिँ एउटा प्लेटमा राख्छौँ यो पनि रेडी भयो त्यसलाई पनि अब एकचोटि हामीले पल्टाउनु पर्छ चिकनलाई हजुर जस्तै मैले अघि हजुरलाई किन टाइम भने भन्दाखेरि यो मिटको आइटम स्लो हिटमा पकाउँदाखेरि हजुर अनि छोप्दाखेरि त्यसले चाहिँ मासुले पानीको मात्रा बढी यो फाल्ने गर्छ होइन अब चाहिँ 4 मिनट जति पकाउनुपर्छ त्यसपछि रेडी हुन्छ यसको सस हाम्रो छुट्टै हुन्छ यतापट्टि चाहिँ यो पाक्दै गर्छ अब हामीले यो चाहिँ त्यो एउटा बोलमा सर्भ गरौँ यो रेडी भयो जहिले पनि यो खानाहरू चाहिँ सुरुमा हामीले खाने भनेको आँखाले रहेछ देखिनु पनि पर्यो राम्रो देखिनु पर्यो हाम्रो पहिला यो राखौँ ब्रेड राखौँ त्यो ब्रेड चाहिँ यसै यतिकै क्वान्टिटीको लागि राखेको यसरी राख्दा के फरक पर्दैन यो चाहिँ पिता ब्रेड हो यो ओके त्यसपछि हामी ड्रेसिङ राखौँ पहिला आँखालाई मिठो लाग्नु पर्यो होइन त त्यो भयो अहिलेको हजुर ड्राई जुन थियो नि यो एकचोटि दिनु पर्यो ड्राई हर्ट हजुर यो वालनटलाई हामीले क्रस गरेको मेन कति हाल्छौँ हामी यति हुन्छ अब त हजुरलाई पनि नलेज भइसक्यो सिक्दैछु म यस्तो एक्सपर्ट भइसक्छु यो सो सकिने बेलासम्म हेर्नु न यतिले पुग्यो अब हामीलाई यतिले पुग्यो अब यो यति क्वान्टिटी चाहिन्छ यो चाहिँ फेटा चिज ओके अब यो खानाको लागि हाम्रो तयार भयो अब चिकन मात्रै बाँकी भयो अब चिकनमा सो डिलिसियस तपाईँले भन्नुभएको जस्तो मेरो आँखालाई चाहिँ एकदम मिठो लागिरहेको छ है सो फार यस्तै पानी सबै सुकिसक्यो हजुर अब हामीले यसलाई एकचोटि फेरि चलाउने अलमोस्ट पाकिसक्यो है अब यसको लागि हामीले ओनियन हुन्छ ओनियन चाहिँ हामीले साइडमा पनि राखेर चलाउन सकिन्छ अथवा यहीँ राखेर पनि चलाउन सकिन्छ ओनियन चाहिँ हजुर काट्नुहुन्छ कि मैले काटौँ म पनि तपाईँलाई यसो अलिकति काटेर मेरो कला देखाउँ न त कुनै पर्टिकुलर वेमा काट्नुपर्छ त यो अनियनलाई यसलाई जुलियनमा काट्नुपर्छ हजुरले जुलियन भनेर मैले बुझ्ने जस्तो फेरि जुलियन भनेको चाहिँ हाम्रो यो मसिनो स्लाइस हुन्छ नि प्याजको जहिले पनि यो भागहरू चाहिँ काट्नुपर्छ हाम्रो यो दुइटा चाहिँ हजुर यसरी काट्ने यसरी ओके यसरी काट्न सक्नुहुन्छ हजुर अब हजुरले त्यसरी सक्दैन यसरी हजुर काट्नुहोस् त तर म ट्राई गर्छु त्यस्तो फास्ट पनि सक्दिनँ त्यो त नहेर्नु न झन् नर्भस हुन्छ हामीले त सिकाउने हो नि त मैले त हजुरलाई सिकाउने हो नि त यसरी हो धेरै मोटी भयो अलिक पातलो हुनुपर्छ डर लाग्यो ठिक छ हजुर अर्को पछि चाहिँ बनाउँदाखेरि हजुरले काट्नु होला म अहिले एक लास्ट ट्राई है त हस् ठिक छ नट ब्याड ठिकै छ यो प्र्याक्टिस हो प्र्याक्टिस यो हाम्रो चाहिँ अब ग्लोभ्स लगाएपछि के हुन्छ नि हाम्रो पनि स्लिप खान्छ हेर्नुहोस् त अब म ट्राई गर्छु अलिकति सिके जस्तो लाग्यो अब हजुरले यताबाट गर्नुमा इजी वे हुन्छ हजुर काट्दै गर्नुहोस् म चाहिँ चिकन यता एकचोटि चलाएर आउँछु है त सेफले मलाई छोडेर जानुभयो भनेपछि मैले डरै काटेको छु यो चाहिँ रेडी भयो यसको लागि हामीले यसको सस चाहिँ तयार गर्नुपर्ने हुन्छ यो चिकनको लागि हो यो त्यो रेडी भइसक्यो अब यसको लागि चाहिँ यो मसला बनाएर त्यसमा चाहिँ सँगै सटे गर्नुपर्ने हुन्छ ओके यो हामीले राखेको चाहिँ ठ्याक्कै 1 चम्चा बराबर नै छ होइन यो एकछिन हिट होस् त्यस पछाडि यो राख्नुपर्छ हामीले ओके
यो चाहिँ भइसक्यो एकचोटि हेर्नुहोस् त तपाईँको नै हजुर सलाद लिँदै गर्नुहुन्छ कि होइन नलिनु होला एकैचोटि सँगै खानुपर्छ अहिले हजुरले सलाद खानुभयो भने सलादले चाहिँ डाइजेस्ट गर्ने काम गराउँछ होइन यो कोल्ड सलादले जहिले पनि पहिला खाना खानुभन्दा अगाडि चाहिँ डाइजेस्ट गराउँछ त्यो भएको कारणले त्यो खाँदै गर्नुभयो भने चाहिँ यो एकछिनमा खाँदा झन् मिठो हुन्छ त्यसैले होला है कति धेरै खानाहरूमा फर्स्टमा सलाद सर्भ गरेर अनि बल्ल मेन कोर्स सर्भ गर्नु चाहिँ आई थिङ्क द्याट्स प्रिपेयरिङ योर डाइजेस्टिभ सिस्टम हजुर अब यसमा राख्दा हुन्छ ओके त्यसले जुन कलर आउनु थाल्यो आयो नि गोल्डन ब्राउन हुन थाल्यो सब अब चाहिँ हामीले यसमा एड गर्नुपर्ने हुन्छ चिकनलाई यसमा एड गर्नु चिकनमा प्याजमा पकाउँदाखेरि के हुन्छ भन्दाखेरि प्याजसँग खाना पकाउँदा अलिकति गुलियो पनि हुन्छ तर खाना गुलियो त मिठो हुँदैन तर प्याजको गुलियो चाहिँ के हुन्छ भने खाना मिठो आउँछ फरक त्यहाँ आउँछ हजुर कुनै पनि सुप बनाउँदाखेरि प्याज लास्टमा हाल्नुभयो भने सुपको फ्लेभर एकदम बवाल आउँछ यो भयो म्याम अब हामीले स्पाइसीहरू एड गर्छौँ नुन नुन चाहिँ यसको क्वान्टिटी अनुसार हजुर त्यसपछि जिरा धेरै हाल्नु हुँदैन तितो हुन्छ ओहो यो चाहिँ दिल हो सोँकको साग हो होइन हामीले अहिले राख्यौँ भने त्यसको फ्लेभर यसले एकदम राम्रो दिन्छ ओके हजुर यसरी चलाउनु पर्ने हुन्छ यसलाई चाहिँ मलाई फेरि चिकन ब्रेक होला कि भन्ने डर लाग्यो कि तर भयो नि फरक नपर्ने हामी चाहिँ चुल्हा चलाइराख्ने भने यसरी चलाउँछ हामी चाहिँ यो सबैतिर चाहिँ मसला लाग्नुपर्छ म पनि चलाउनु ट्राई गर्छु हजुर मिल्दैछ कि छैन भन्नु न मिल्दैछ म्याम अब यसलाई अलिकति यसरी तान्नुपर्छ सबै उठेर उछिटेर आइराख्ला हुन्छ अब राख्नुहोस् त पानी अलिक भारी भयो कि हजुर प्यान भारी होइन हजुरको प्र्याक्टिस चाहिँ नपुग्यो ए हजुर सिकाउनु है तपाईँले मलाई यो सो सकिने बेला कम्पोमा त्यति बेरसम्म हजुरले सिकिसक्नुहुन्छ यो फाइनल यो मसला चाहिँ हेर्नुहोस् है सो मैले अहिलेसम्म याद गरेको चाहिँ प्रायः जस्तो सबै टर्किस डिसमा यो मसला चाहिँ हुने रहेछ तपाईँले यो एकबाट मलाई घरमा पठाइदिइहाल्नु पऱ्यो अब सबै सिकेर आफूसँग मसला भएन भने कसरी पकाउनु घरमा त्यो म हजुरलाई पठाइहालेँ ओके अब हजुरले यसलाई के गर्नुहुन्छ नुन चाख्नुहुन्छ कि तपाईँ के सजेस्ट गर्नुहुन्छ म नुन मात्र चाख्नु त यसको तर मैले चाहिँ नुन मात्र चाख्छु म एज सेफ भएको हिसाबले हजुर अब हजुर पनि सेफ भइसक्नु सुसेबाट त्यो चाहिँ हजुरले नुन मात्र खुवाउने हुनुभयो मैले हजुरलाई मैले सानो मासु चखाएँ त्यो चाहिँ मैले हजुरले हातले खुवाइदिएँ तर तातो छैन सिधै हजुर आफै लिनु न त तपाईँको हात काटेर लानुपर्छ क्या जस्तो लाग्नु थाल्यो तातो भएर मिठो भयो यसलाई हामी अगेन दर्शक श्रोतालाई म के भन्छ मैले यो एकदम यो कुनै पनि प्रकारको एक्टिङ होइन म एक्टर हो तर यो कुनै पनि प्रकारको एक्टिङ होइन यति म्याजिक छ उहाँको हातमा जे पकाउनु भयो त्यही मिठो हजुरले पनि रेसिपी देखिहाल्नु भयो बनाएर ट्राई चाहिँ गर्नुहोस् गाह्रो छैन रहेछ टु गुड अब म यो प्लेटिङ गर्छु म हजुरलाई एकदम छिटो खुवाउँछु हजुरले खाना पनि खानु भएको छैन आज यस्तो हेल्दी खानाहरू हाई प्रोटिन खानाहरू त म हरेक एपिसोडमा खाइहाल्छु नि हजुर तपाईँ टेन्सन नलिनुहोस् न तपाईँको सु सेफ एन्ड फुड टेस्टर म अब यो तयार भयो म्याम अब यो आई थिङ्क आज जो हाम्रो गेस्ट आउँदै हुनुहुन्छ उहाँलाई पनि अति नै मिठो लाग्ने भएको छ किनभने त्यसको जुसेस अनि त्यो स्पाइस यति मिठो छ एन्ड डेफिनेटली समथिङ जुन हाम्रो रेगुलरली किचनमा पाक्दैन किनभने यसमा पक्कै पनि टर्किस फ्लेभर त्यसले गर्दाखेरि अति डिलिसियस छ सो पक्कै पनि गेस्टहरूसँग बसेर एकदम मजाले खान्छु म एकछिनमा तर हजुरले भन्नुभएको जस्तो स्यालड चाहिँ अब मैले यति थुक दिइसकेँ स्यालड त अलिकति चाहिँ चाख्नै पर्छ हजुर प्लिज म्याम हजुर थ्याङ्क यू सो मच मैले हजुरलाई थोरै खुवाएर मिठो बनाउने कोसिस गरेँ हजुर थ्याङ्क यू र यो पनि डेफिनेटली हेर्दा नै एकदमै डिलिसियस छ हजुर होइन अब आई थिङ्क मेरो फेसियल एक्सप्रेसनको धेरै मिम भन्नेवाला छ यो सोबाट बट द फुड इज एक्चुली रियली गुड सो सेफ म चाहिँ यसलाई खाँदै इन्जोय गर्दै अब म रेडी पनि हुन्छु बिकज हाम्रो गेस्ट आइसक्नु लाग्नुभयो हजुरले पनि अब फाइनल प्लेटिङहरू गरेर रेडी हुनुहोस् बिकज वी आर रेडी टु इन्भाइट आवर गेस्ट नाउ थ्याङ्क यू डिलिसियस अति मिठो बाबा म चाहिँ अब गेस्टको लागि सर्भ गर्छु यो Dabur Honey presents Celebrity Kitchen.
Welcome back. You're still watching Dabur Honey presents Celebrity Kitchen. Tile partner, Laminar Vitrified Tiles, and powered by Gyan Extra Long Grain Basmati Rice. So we've come to the talk segment today. र आजको segmentमा we're going to be exploring family, love, friendship, the beautiful bond shared between a mother and a daughter. The guests today are an iconic mother-daughter duo that I extremely admire. Joining us today, Miss Vidushi Rana, a powerhouse entrepreneur and Nepal's leading business leaders, and her daughter, Miss Shivalika Rana, a bright, young, confident woman representing this generation. Please put your hands together for two incredible women. Hi, namaste. Hi, Priyanka. How are you? Did you so Good. How are you? See you. Always fit. Oh my God. I really need to spend 1 week with you to know how you look like No, this. we'll go for a retreat, you and me. Hi, Pinker. Hi, how are you? I'm good. How are you? see Good to see you. Come. That's it, I was not joking about that. I really need to know your secret about what you eat, what air you breathe. This is a different kind of air that you bring from somewhere else. Kathmanduमा जे air हो त्यही हो breathing. Then how do you never age? That's just your eyes. No, I've known it for so many years and you always look the same. हामी बुढी हुन लागिसक्यो. Okay, this segment that we're going to do now is called the Tea Talk segment, brought to you by Dabur Honey. Do you like hot lemon? I love hot lemon honey. Are you like a tea coffee kind of a person? Both. More of tea, त्यो पनि एकदम नेपाली के अरे हुन्छ नि सुकमेल अदुवा हालेर बनाउँछ नि दुधको. Cheers, I also love that. Yeah, that I'm that kind of a person. Okay. ठिक्क भएछ कि do you need more Dabur Honey? Let me know. Perfect. Okay, so let's start by that. बिहान उठ्ने बित्तिकै what is the first thing you drink? Some people because तातो पानी 2 glass अनि एकछिन breathing अनि बल्ल टी कफीमा जाने कोही चाहिँ उठ्ने बित्तिकै कफी चाहिने भन्छ. What is your morning routine? अहिले चाहिँ she taught us. So हामी उठ्ने बित्तिकै first thing we have is ginger shot. That is ginger अनि त्यसपछि बेसार र अनि what else is lemon that shot. More cinnamon हाल्छ त्यो powder चाहिँ. कहिले cinnamon हाल्छ. So she taught you this? Yeah, she said it's good. So yeah, started that. All of us actually. Yeah, it's good for bloating. So you drink it religiously every morning. What is it again? I need to start it from tomorrow. Ginger and turmeric. Halne. Is it hot water or cold water? Cold water. A short glass, ma. You just mix it. You can also make it paile and store it in your fridge. And then just drink aliali. बिहान. You know what some people do? Like my friends, उनीहरूले चाहिँ ice cube बनाउँदो रहेछ. अनि बिहान ice cube निकालेर. म बाहिर बसेर त्यस्तो गर्थेँ. Oh, that's supposed to be really good for you. And if you can, then त्यो के अरे बेसारको पनि root हुन्छ नि. त्यो चाहिँ best. Learning so much from Gen Z generation. So resourceful and doing so much R&D about everything in life every day. They're more like health conscious than you. Yeah. So that's how both of your morning starts. Yeah. That's the first drink. After that, I have hot water and then lemon water and हामीले breakfast खाँदैन त्यसैले fasting. बिहान त्यस्तै. So first meal कति बजे भयो त? 1. And then last meal? Oh, that's late. 9. Oh, okay. So breakfast is completely Okay. All right. So let's talk about one food that you both cannot resist, no matter what the diet is. यो देही बस्छ खानै पर्छ जस्तो strict diet. अस्ति हाम्रो त्यो तिहारमा के अरे लड्डु ल्याएको थियो कि यो फुल मन्थभरि म के सुगर खाँदिनँ भनेको थियो. त्यो लड्डु चाहिँ I've had like every day के एउटा. So sugar is the comfort ingredient. Resist गरेँ. मलाई चाहिँ actually any junk also. Right? I have a lot of YY and bhujia and haldiram and all of that. Okay. I'm going to junk. Bedroom bedroom परि मेरो. So junk is your comfort, one food. अघि मैले तपाईहरुलाई सुरुमा introduce गर्दाखेरि पनि I said that you guys are the mother duo that I really admire, watching the two of you. Sisters जस्तो पनि देख्ने, best friends जस्तो पनि देख्ने, हैन? So let's say Netflix approached you for a series about just the two of you, life story. What would the name be that just puts everything together? Come up with some funky jokes. I wish I was that creative. Come on, give me a good one. Kids has somebody might actually approach you and be like, you know what, let's make a story about the two of them. I actually we're in the same one or sure. I have no idea, mom. This is the dream. The what do you think? What do you think? Glamour girls. Wow. Ladies and the girls. So we can add a little bit of glamour to every segment of your life, not just in terms of maybe you can do one show. Just call the two of you first guests. Okay, if you could live anywhere in the world for 1 year, what would your top pick be? The place? 1 whole year,
Great question. Italy for you. Why? Because it's so romantic. Food is amazing. And people are nice. And then just that vibe in the air. Sabajana so romantic and the romantic and and the place is good. So would you go alone or would you take a family with you? That's another question. Either. Alone one last then find some hot Italian men and just why not? Not with a hot Italian man. Please. For you. I would pay to see that. No, you never know. Okay, where would you go? I lived in New York for about 10 years. 8 years. I would go back. You loved it that much? I loved it. So was it a pain to come back? Yes. It's still painful every day. Was it a choice to come back? You came back for whatever reason? It was a choice to come back. The choice was heavily influenced by my parents. I love this. So honest. Okay. Any boys I kept in 7-8 वर्ष भइसक्यो. Otherwise, what was your intention to just stay there? Did you ever think of that possibility as well? I love it here. I don't want to go back. I know America was already having its own problems also, and it felt like the right time to leave. But okay. हामीले चाहिँ नेपालै आउनुपर्छ नेपालमै गर्नुपर्छ भने गयो. अनि सानोदेखि नै त्यही भने. हामीले पनि त्यही. जहाँ गए पनि come back here. That's also good actually, Go to the best places in the world and learn the best things and come back and apply it to your country. So you would go back to New York if you could go back and go and live somewhere. Okay, let's go back to your teen years, or let's say usko age tiro dahi. What are you, 27, 28? Yeah. So Tio Bela tirako 7 in few days, yeah. Yeah, in few days. Tio Bela tirako, what was your favorite snack? Kittikhirako? तपाईँ 25-26 वर्ष हुँदाखेरि 25-26 वर्ष भन्दा त म त बच्चाहरुै पाइसकेको थिएँ. दुईटै बच्चा पाइसकेँ. I didn't have time to snack one. No, that was very snacky. Okay, तपाईँको teenage years भनौँ न त ल. Let's not exactly do the same age. Age-मा पढा, हामी स्याड, तितौरा खान पनि नपाउने, पैसा सेभ गरी हुन्छ. त्यस्तो horror stories. Pocket money सेभ गरेर तितौरा किन्दा पनि कस्तो खुसी. And because I was in boarding school, अनि हामीलाई त टक्स पाउँदैन फेरि. So we would mix everything, wherever had. Whatever mix गरेछ, tuna fish पनि mix गरेछ, chips पनि mix गरेछ, kichi गरेछ, and we just eat. So create your own snack खालेको त्यतिखेर. So much better than Apuraलाई. I know that sounds really good actually. Why would? So early when you make that, do you think she'll eat it? I would. No, I mean she's a bad eater anyway, but she won't eat. Why tuna fish thing? It sounds pretty good actually. Conceptually, Run. I think you should try it tonight once you go back home. So what is your favorite junk snack? Snack मेरो भुजिया र चुरा mix गरेर त्यति मात्रै. That's it. Just dry bhujia and dry chura together. I love it. It's so good. With water होला नि त maybe, होइन? हुँदैन, I promise हुँदैन त्यस्तो. You should try it. त्यसमा पनि tuna fish हाले पनि हुन्छ. So tuna fish is common. यो त थाहा छैन मलाई. तर भुजिया र चुरा त मिठै हुन्छ. Okay, last question before we move on to the next segment. Describe each other's style in 3 words. Tapale usko style, tapale usko style. And I think you guys share your clothes also because you guys look the same. So similar style, I don't know. Let's find out. Subdued. Okay, you can say subdued. One by one. That doesn't even sound like something. I mean, it's not a compliment. It's a backhand compliment. It's a backhand compliment. Okay, subdued. She's already said one. Second? So, elevated, that. Okay, she said one. Elevated. You said subdued. Second one from... One word. Back and forth. Back and forth. She likes simpler things in life. Okay, simple. So your fashion statement is simple. Bold. Bold. Very opposite way there. She does a makeup very well. You do your hair really well. Thank you. Complimenting each other. It sounds like compliment bhanda pani it sounds like we're making fun of each other again. Yeah, low-key. But then I think that's what happens when you have a very good relationship, and yours looks like a very healthy relationship, more like friends than the typical mother-daughter. And Sunny, oh, you heard the bell. That means the food is ready. So let me take you to our kitchen where the food is being prepared and introduce you to our chef, and then we move on to the dining section. Come on. Dabur Honey presents Celebrity Kitchen. Alright, so this is our kitchen area. जहाँ हामीले तपाईहरुको लागि food prepare गरेका थियौ, and he's our chef, Chef Prakash. म एकदम लकी. हामी एकदम lucky. We're very excited to eat. मैले अलेमा पनि खुवाए, आज यहाँ पनि खुवाउने मौका पाए.
सो आज हजुरले के बनाउनु भएको छ भनिदिनुहोस् मलाई थाहा छ म्याम एकदम हेल्थ कन्सियस मान्छे हो त्यही भएर फट्टु सलाद अनि चिकन मुसका यो चाहिँ अरबिक रिलेटेड अनि हाम्रो नेपालीको टेस्टमा मिल्ने फुड हो म्याम आज म हजुरलाई चखाउँछु जुन उहाँ मिस भएको छ Thank you. I'm famished, so म त एकदम अहिले खाम भइसक्यो. really ready to try this chef so हामी बस्दै गर्छु हजुरको फुड प्लिज म्याम हस् थ्याङ्क यू Dabur Honey presents Celebrity Kitchen. All right, chef. Oh, the food's here. मैले अघि हजुरलाई नाम मात्र भने अझ खाना ल्याएँ एकदमै मिठो देखिएको छ है सेफ मिठो सास यो चाहिँ चिकन मुसका भन्छ हजुर यो खास इजरायली र प्यालेस्टाइनी डिस हो तर हामीले चाहिँ टर्किस बेसबाट बनाएको छौँ वाउ ओके म हजुरलाई सर्भ गरिदिनु फुड यस प्लिज थ्याङ्क यू यो चाहिँ हाम्रो फट्टु सलाद हो म्याम फट्टु सलाद हजुर It's really like that, from what I heard. Thank you. Maybe health conscious Gen Z on top. त्यसैले Yeah. या मेरो actually म्याम म हजुरलाई यो Thank you. So I actually prepared this food with. Oh, nice. Wow. So it has a lot of my love in it also. थ्याङ्क यू Thank you. We start our main segment now. Okay, I'm tea talk Mali Ali. Just fun questions or answer garim. But now say I just want to really dive deep into the relationship and the changing dynamics of parenthood and how the world is changing so fast. And so is everybody's roles and adapt garna, adjust garna, generation gap like break garna. But the most important thing we want to eat as well. So ekdamai conscious na bhekana majjale you eat like as if you were eating at home kind of. Okay, nice. I'm a big foodie, so and I love food, and I cannot talk to you without eating. Yes, please eat. Okay, so my first question is for you. So when you became a mom, मैले पहिला पनि pregnancy related talks from actually कुरा गरिसके, but now say I want to dive more into when you were active working mom and when you were raising Shivalika, the pressures you faced as a working mom. किन अहिले पो अलिकति it's kind of like मैले पनि मेरो 4 वर्षको बच्चालाई छोडेर काम गरिरहेको छु every day, but तपाईँको टाइममा त times were a little different. So कतिको गाह्रो हुन्थ्यो अहिले and how much do you think it has changed right now for working moms? So just to clarify, when I had her, I was super young, and that's the time I was not even working. So I was a stay-home mom for 3 years. In fact, I breastfed her for a year, and I was such a hands-on mom. Okay, I'm sure she'll tell you more about it. But I was like, I would make sure that I would be there when she was. I would be there, like giving shower to her in the evening, reading out stories to her, and then. Making sure that all the activities that she did, हामी सँगसँगै जान्थ्यौँ, whether she was going for swimming classes or tennis classes. I was a hands-on mom. I was not working. It's only after I had my son, when he became 3, that's when when he was 6 months old, then I started working. Oh, 6 months, Mike. Yeah. One before then. No, 6 months. That's why I used to pump out milk and Working after that. You worked from when I was 2, 3. Yeah. So I had you when I was not working till you were 3. This year I started working, and then I was born after 6 years. That's when I worked. And it was 6 months on that, then I left my job because it was challenging. And kudos to all the moms like you. You are working and then you're also raising small kids. For me, it was very difficult. So when I had my chora, म काम गरिरहेको थिएँ कुमारी ब्याङ्कमा. तर म एकदमै गिल्टी हुन थालेँ कि बच्चा घरमा रोइरहेको अनि आफू चाहिँ काममा आइरहेको अनि जहिले पनि मिल्क पम्प गरेर छोड्ने. So I felt like that's not necessary भने जस्तो लाग्यो. So one day I just wrote a email to the CEO and I said I'm sorry, I'm not continuing, and then I just left and I was a stay-home mom for 10 years. Wow. So only when the kids grew up, that's when I started working full-fledged. So that way I was very fortunate and I feel lucky that I got to stay home as a full-time mom. So do you think this the early generation was a little easier, Santa? Yeah. As called the whole concept of having a nanny. And also this thing that I don't believe, right? Once I say them, ekle grow, una dinu parsa, so chute sutai dine, 4-5 mahina देखिने रोइ भन्ने पनि रातभरि छोडिदिने यस्तो कल्चर छ नि त हाम्रो तपाईहरुको पालामा त थिएन नि थिएन बच्चालाई च्यापेर 3 वर्षसम्म दुध खुवाइदिनु त पहिला त हैन सो त्यो शिफ्ट आछ नि त सो अहिले इट्स इजियर डु यु थिंक तपाईको टाइममा पनि कसरी नै ह्यान्ड्स अन नानीहरु अर यतिको एडभान्स भएको थियो यु वुड कन्टिन्यू वर्किङ डु यु थिंक त्यतिको एडभान्समेन्ट्सहरु नभएर you stopped working? No, I had a hands-on nanny then also. That was not a problem. I had my mother-in-law also. तर त्यो हुँदा हुँदै पनि I wanted to be there. I wanted to be at home
raise my children, and it was, I was getting joy out of that. So मलाई चाहिँ काम गर्नु भन्दा नि बच्चाहरूलाई full time, and I think because of the time that I gave to my children, and they've turned out pretty well, I think. Yeah, I'm sure they impact also. Yes, time you spend with them, quality time and young huँदाखेरि. So let me move to Shivalika now, who's been. I'm going to eat. I'm going to eat for a while. No, you are Gen Z. Yes. पछिल्लो समयमा Gen Z is the talk of the town, everything is about, Gen Z this, Gen Z that. So Gen Z actually holds a lot of labels नि त. थाहा नभएको मान्छेहरूलाई पनि, older generation मान्छेलाई पनि थाहा भइसक्यो अब Gen Z भनेको के हो भन्ने, कहिले नसुनेको मान्छेलाई पनि थाहा भइसक्यो. So there's this whole term about Gen Z people being एकदमै independent, and we don't give a attitude, like हामी सहँदैनौँ अब your generation is going to do all that भनेर. So what do you think people get wrong about Gen Z, is I want to ask with? And then, because you're Gen Z, and because she had you when she was really young and stuff, दुईजनाको बिचमा generation gap होला, and you being all this Gen Z, and she being like a bit older generation mom, दुईजनाको बिचमा कतिको gap छ, and how do you try from your end to bridge that gap? And then again, how do you also try? I'll come to you after she answers the fun. I think Gen Z भनेको it is a label. It's more of a mindset, like we said, about हाम्रो like hyper independent, and त्यसपछि हामीलाई DJ whatever we've been taught, because we have so much exposure नि त, I mean, like not only school ले मात्रै हैन, but also internet ले, TV ले, all the things that teach us have been teaching us since we were little kids. मलाई सानदेखि नै जुन चाहिँ कार्टुन्सहरू देखाएको, so they were also very much about like what is morally correct, what is ethically correct, all of these things. So त्यो हामीलाई already ingrained भएर नै grow up भएर we are like that जस्तो लाग्छ मलाई. अब म पनि I'm like a little older even in terms of the Gen Z. मेरो भाइ होला म squarely Gen Z चाहिँ, तर हामी I don't think people get anything wrong, because I feel like त्यो भन्ने बित्तिकै it's a stereotype. Gen Z भनेको नै, there's so many things that you could say that is like negative or whatever, that is a stereotype for us, हैन? तर it could be that through all of that negativity also holds some kind of truth, because that has never happened before our generation. हजुरहरूलाई त कहीँ थाहा नै हुँदैन, तपाईहरु हामीले जे सोचिरहेको त्यो त you have maybe not thought about. That's why it comes off in a negative light जस्तो लाग्छ कि मलाई. अब I don't know if that's true or not. So you have two Gen Zs at home नि त. Yes. तपाईले हेर्दाखेरि चाहिँ what do you think are three like एकदम positive things about अलिकति Gen Z generation, and three चाहिँ यो अलिकति work गरेको भए हुन्थ्यो, like हुन्छ नि वेमा. So I feel like हाम्रो millennial generation चाहिँ दुःख कष्ट सबै सहेर पनि चुपचाप लागेर बसेर काम गर्ने generation. I don't know if that's a good thing or a bad thing, but we were like that, and we never questioned anything, हैन? So let's say, what are three traits that you see in Gen Zs that are like worth appreciating, and three you wish would अलिकति change looking at your kids? Looking at my kids मात्रै भन्न मिल्छ मैले अरू हैन, generalize गर्नु भन्दा पनि like she said, both of them ethically उनीहरू एकदमै right कि like यो हुनुपर्छ, this is what it should be. जस्तो Gen Z को त्यो होल चाहिँ corruption भयो भन्ने थियो नि, you cannot, अब उनीहरू दुइटै बाहिर पढेर आयो, so now they're working in the company, so यस्तो किन गर्ने त, this should not be the way it is happening भन्ने कुरा एकदमै they're like यताउता नगर्ने, पनि question गर्ने, morally एकदमै question गर्ने. Second, they don't know how to lie, like we were talking about my son yesterday, हैन? So he had his midterm exams, and then he called me, and then I was like, exam कस्तो भयो? And then he's like, exam राम्रो भयो ma, but I went to the exam hall like 5 minutes late. And then I was like, why did you go 5 minutes late? You should have been there 5 minutes earlier. कस्तो होला भनेर गाली गरेन. And then he just listened and was like, no ma, but chill, it's okay, I did my exams well भने. And then she was like, he's so dumb, he's in London, he should not have told you. भन्नै पर्ने कुरा हैन त्यो हैन, कस्तो honest के उनीहरूलाई झुट बोल्नै आउँदैन हैन, उनीहरूलाई चाहिँ के कुरा मिलाउनै आउँदैन. So अब Gen Z ले पछि गरे नेपालमा रुल गर्न आउँदा त सबै त्यस्तै हो नि त, भनेपछि उनीहरूलाई त कि ब्ल्याक कि व्हाइट हो, गाह्रो चाहिँ हुन्छ होला कि, किनभने नेपालमा त कति गाह्रो छ नि त, लेयर्समा काम गर्नुपर्छ, त्यो उनीहरूले त्यस्तो गर्नै आउँदैन. यस either black or white is no gray, त्यस्तो जस्तो लाग्छ. एन्ड अर्को कुरा मलाई मेरो बच्चाहरूको फिल पाएर चाहिँ उनीहरूलाई एकदम नेपालीपन चाहिन्छ कि, जस्तो गरेर अब भनौँ न हामीले सपोज बिहाकै कुरा गरिरहेछौँ भने पनि बिहामा हामीले चाहिँ इन्डियन कल्चर हेर्छौँ र यस्तो किसिमको सङ्गीत यस्तो किसिमको जस्तो भन्छ नि, उनीहरूलाई चाहिँ जे पनि नेपालीपन चाहिन्छ कि त्यसमा. उसको बिहामा just breaking the she's getting married. या सो मैले चाहिँ हुन्छ नि अब इन्स्टाग्राम हेरेर यस्तो गरौँ न यस्तो गरौँ भन्यो भने चाहिँ उसले चाहिँ
I want some Nepali-pon in that. होइन? It doesn't have to be लुगा मात्रै होइन कि लाइक मैले डेकोर अथवा गिफ्ट अथवा केसमा पनि अलिकति नेपालीपन त्यस्तो चाहिँ खोज्दो रहेछ कि उनीहरू दे वान्ट टु बी आई थिङ्क अट्याच टु द रुट्स विच इज रियली गुड होइन. अनि हामी चाहिँ अब तिमीहरू भन्दा पनि हामी अझ अगाडिको जेनेरेसन भयो होइन. भन्दा त हामी चाहिँ जहिले पनि के हो कि विच इज गुड विच इज ब्याड नै उनीहरू चाहिँ दे नो एक्ज्याक्टली बिकज आई थिङ्क दे गट बेटर एडुकेसन देन वी डिड. उनीहरूलाई एक्सपोजर धेरै छ होइन. पनि त्यसरी नै गरिहाल्नु. थ्याङ्क यू शिवालिका. अप्रिसिएसन कल्चर एप्रिसिएसन गर्नलाई. अनि त्यसपछि हामीले मैले एज अ मम होइन आई फिल मैले कति टाइम दिएको छु कि लाइक आई वुड लिटरली वेट फर हर टु कम ब्याक टु स्कुल. पहिला पहिला स्कुलमै लिन जान्थेँ. स्कुलमा पिकअप गऱ्यो, त्यहाँबाट टेनिस क्लास लग्यो, त्यसपछि स्विमिङ क्लास लग्यो, त्यसपछि घर आएर वाट इज सी इटिङ हेऱ्यो, बेड टाइम स्टोरी कुन इज सी रिडिङ, हाउ मेनी पेजेस डिड सी रिड टुडे वेन आई वाज नट रिडिङ टु हर आफै. No, it sounds so good actually. I think how you raise your kid shapes a lot of their future. I believe in that. अनि क्वान्टिटी भन्दा पनि क्वालिटी टाइम के त्यसले चाहिँ छाप छोड्दो रहेछ भन्ने पनि फिल हुन्छ. अनि अहिले एज आई एम अल्सो अन्डरस्ट्यान्डिङ द वर्ल्ड मोर आई फिल लाइक अ लट अफ दिस किड्स अहिलेको जेनेरेसनमा जो टिनेजर्सहरू भएको छ नि वाज अल दिस इस्युज एन्ड अल एङ्जाइटी भन्छ यो भन्छ डिप्रेसन अनि दे आर गोइङ थ्रु सो मेनी अदर थिङ्स. अनि कति धेरै त आई फिल इट्स कनेक्टेड टु चाइल्डहुड ट्रमा जस्तो लाग्छ. एन्ड ट्रमा डजन्ट मिन मिठाई खाने एन्ड अल द्याट. ट्रमा maybe also means sense of detachment or the एउटा cozy feeling घरमा नभएको. So मलाई चाहिँ अहिले as I'm raising my daughter I feel like it's so important to be super connected to your kid at your prime ages मा चाहिँ कि. And it's so good to know that you were there throughout and building an empire at the same time. I was young and thank like our older sister. Thank you so much Priyanka. हामीले गरेन नि त, टेन्सन दिएन नि त मामलाई, त्यसैले अहिलेसम्म यङ देख्छ. यहाँ त म जाँदै नै छु. रातो बङ्गलाको रिजल्ट लिएर आउँदा कस्तो ढुक हुन्थ्यो अरे बिकज होइन हो नि त नि लाइक सुड गेट अ 96 अनि लामा आमाले गाली गर्छ मलाई अर्को 4% खै भनेर गाली गर्छ भने डर सहन्छ ल्याएन होला. Was she like that? Oh my gosh, कस्तो she was so scary. She wanted you to get 100 every time. Maths done specifically math. मलाई एकदम I love maths. Math doesn't love me back होइन. अब त्यो गाह्रो के होइन. अब भन्ने अन्त चाहिँ लाइक हुन्छ नि अब 86 भयो भने then where is the 14 points? कहाँ उडाएर खायो कहाँ होइन. म्याथमा चाहिँ पर्फेक्ट हुनैपर्छ. इङ्ग्लिसहरू नेपालीहरूमा चाहिँ ल ठिकै थियो यु क्यान हेभ मी वे होइन. तर इन म्याथ चाहिँ त्यस्तै अब एकदम सी इज भेरी स्केरी. द्याट चाहिँ I was a tiger mom. Well, raising them too. My next question comes to you and only you because only you can answer this. And अब म अहिलेको जेनेरेसन मम हो. ऊ त भर्खर बिहा हुँदैछ which means in the next couple of years पनि मम होइन. अब when we raise our kids I feel like we can't be like you. बुझ्नुभयो. मलाई पनि ममले कस्तो अब हात पनि उठाउनुहुन्थ्यो गाली पनि गर्नुहुन्थ्यो but I kind of feel like it shaped me a certain way. I'm not saying it damaged me or something. त्यस्तो होइन because नेपालमा especially South Asia मा अलिकति parenting त्यस्तै खालको थियो नि त. But I think it's completely true. So only you can help me answer this. When I'm raising Ayanka now or when she's going to be raising her daughter, how should we do it? म त I get so confused के कहिले काहीँ हुन्छ नि. बुझेँ होइन. अब I don't know how to answer this because अस्ति I was at this place होइन. अनि त्यहाँ सबै स्कुल किड्सहरू आयो कि दौडिँदै लाइक स्मल बेबिजहरू. त्यो हाउ 3 प्री स्कुल नो I'm not going to take names but anyway प्री स्कुलको बच्चाहरू आयो. एन्ड देन इट वाज अ अफिस एन्ड देन दिज आर लाइक यङ किड्स 3-4 इयर्सको आयङ्काकै एज होला. उनीहरू आएर सबै यताउता त्यो सोफामा चढेर उफ्रिन थाल्यो, क्रेयन्स लिएर त्यहाँ टेबलमा कोर्न थाल्यो होइन. एन्ड द मम्स आर अल स्माइलिङ होइन. अनि इट्स ओके रे उनीहरूको क्रिएटिभिटीलाई चाहिँ स्टप गर्नु हुँदैन अरे. अनि मी एन्ड माई फ्रेन्ड लुकिङ एट दिस किड्स एन्ड लाइक हामीले भावे त 2-4 हानिसकेको थियो यहाँ होइन. My mom, even Ravina mom, you have so much patience. कहाँ भएको भयो स्या हुन्छ नि उल्टै जस्तो आयङ्काले कतिचोटि उल्टै उसले गल्ती गर्छ मैले अलिकति बाबा भन्यो भने उल्टै उ रिसाइड नपर्ने. I have to go and say sorry कि होइन. And then was like म भएको यताको गाला उताको गाला यता पढाइदियो. That's the issue. We can't do that anymore. So it gives me कति question कि अब how do you love them and how do you be there for them and how do you raise them in a good way so that बिग्रिनु पनि भएन. Again without raising your voice or raising your hand and also telling them okay you matter because as यस्तो पनि छ नि बच्चाहरूको voice is also you should listen to them no matter if they're 2 years old 20 years old. अनि the dynamics कस्तो all over the place again. Sometimes I get really confused so I wanted to expert advice. Parenting is difficult here होइन. I mean I don't know if parenting was good or not. I don't know होइन. And I don't know how Ayanka is going to turn out when she's 18 when she's 20 होइन. Then we'll know whether you raised her well or not. But अब giving them all the love and support and patience
is that a good thing? Or at times, do you need to be stern with them and tell them what is right and what is wrong? Because when they grow up, the world out there is it's a scary place. It's a scary place. अनि घरमा चाहिँ एकदम मायाले मात्रै हुर्का अनि बाहिर चाहिँ एकदमै गाह्रो संसारमा गएर चाहिँ जुझ्न पर्यो भने त्यो पनि त गाह्रै होला नि. सो अलिकति उनीहरूलाई चाहिँ टफ पनि बनाउनु पर्छ जस्तो लाग्छ. अनि त्यसपछि when they do something wrong भने त्यो तिमीले गरेको wrong हो नि त. त्यसले चाहिँ अरूलाई हर्ट गरेछ अथवा हुन्छ नि एटलिस्ट टिच योर चिल्ड्रेन रेस्पेक्ट किनभने त्यो चाहिँ इफ दे नट रेस्पेक्टिङ द एल्डर्स त्यो चाहिँ सहनै सक्दैन. एनिथिङ एल्स इज फाइन होइन तर डिसरेस्पेक्ट गरे आफूभन्दा ठुलोलाई त्यो त द्याट्स रङ नि. द्याट हाम्रो साउथ एसियन कल्चर होस् कि हाम्रो कल्चर द्याट्स अ गुड थिङ. सो त्यस्तो कुरा चाहिँ प्रिजर्भ गर्नुपर्छ होइन. अरू कुरा चाहिँ आई थिङ्क अहिले गाली त गर्नुपर्छ. त्यस्तो गर्छ गर्ने हो गाली अलिअलि अफकोर्स नभए गर्नुपर्छ भन्ने टेर्दैन मात्र. To learn. Yeah, she like to learn. Yeah, learn. What? Strict mom Priyanka, you should eat now. I'm eating too. So now having said that, we did some hard talk and now we reached the segment which is called quick questions. Okay, I'm just going to ask you fun quick questions. Don't take too much time to think and just answer. Okay. One by one. Either Netflix, binge or phone scroll. What is your comfort? Both at the same time. Yeah, she does that. She's doing like 5 other things and also scrolling her phone. If you're watching a movie, and Korean movie, Korean movie, I can't do both. I know. I know that it's actually teaching me how to speak Korean. No, I'm joking. Okay, for you, is it both for you as well, or do you like Netflix binge or phone scroll? Mine is Pakistani series binge right now. Huh? YouTube. So good, eh? Like that. So much. Oh, so sweet. So slow. But it's still like हाम्रो जमानाको stories ki, like when I was growing up, how strict my parents were. What do you like about these series? I see like a lot of older generation people love Pakistani series. It's like affection, एकदमै family values, हैन? अनि त्यसपछि it's not like the Indian series where बिहानै उता मेकअप लाएर उठ्ने त्यस्तो छैन कि. It's like real stories अनि त्यसपछि एकदमै it's like हामी when we were growing up कस्तो थियो नेपालको कल्चर त्यस्तै किसिमको. So the girls are still raised like that in Pakistan. Oh. So yeah. Your favorite comfort food or snack? Why Sandeko? For you? That's a good one. Chocolate. Right. But the stick on something. Instagram or TikTok? TikTok. For you? Instagram. Selfie with a filter or no filter? Oh, I have all lines now, so I need a filter. No filter. Always no filter. Hey. So now it's the fun part, okay? Shivalika is going to ask Vidushi the meaning of 5 Gen Z slang words. Let me see how much you know. Okay, I'm not good at that, but okay. Well, you're a pretty cool mom. I'm sure you know all. You have 2 Gen Z. This is the not buzne. I'm not buzne bar bolsan to. Okay, ask. Shoot. 5 words. Okay. Number 1. What's a W? What's a what? W. What's a W? I've never heard that ever. Yeah, you have. No. It's a win. It's a what? Win. W, get the letter of W. Win. Okay. Next. Riz. Riz is charisma. Nice. One that I know. That I know. I riz on you, mom. 1 point. Next. Because I have that trick. Yeah, that I know. Okay, this is a TikTok one. It's a very demure, very mindful. Very demure, very mindful is like elegant and... But like, do you know where it comes from? You can say that, what you can say that about. Of sophisticated women. No? Sure, one of them. Okay, next. Yeah, come on, do you know any... What about Delulu? Delulu is delusional. I learned that long time back because I was embarrassed at one show. Pretty good. Like you said, I have to... This also, then you'll get 4 out of 5. Okay, ask me something easy. So, something easy. Like, what's sus? Okay, I knew this, but... Yeah, but I forgot. Cool. Then? Sus. Oh, that's kind of sus. That's kind of cool, man. That's kind of sick when it. Oh, that's like bad. But what bad? In what way? Full word banana. The sentence, but I don't know to it so that she knows. Yeah. And like he was texting her as well. That's kind of sus.
The way you said that, that's a kind of cool, elegant. Why would that be cool? I don't know. Without a facial expressions, like, kind of sad. It's like kind of. Teo. I have no idea. I don't want to get that on. Like suspicious. Hey, okay. Hey, that's easy. It's easy. Yeah, just to get. Yeah, no. Okay, but not bad. You got Okay. it right. Yeah. That's really good. All right. Are you a classic sari or a modern pantsuit kind of a lady? Oh, no, both, but I like saris too. For you? मैले त्यति धेरै साडी चाहिँ I will also when you're getting. Yeah. We got our sari blouses done yesterday. Oh, it must be such a moment. How are you feeling? Because, like you said, तपाईँले कति like हुर्काउनु भयो उनलाई with all the time. You stopped working, and now she's gonna Get married and I don't have to down house. So how You don't have to watch it. take care of you again. how is that feeling for you? अहिलेसम्म hit गरिसक्यो कि मलाई चाहिँ I am really looking forward to it. to sending her away? त्यही भने No, because the guy that she's getting married to is a sweetheart, you know? And then he's really, really, really sweet and he loves her so much. So that, I think, I'm out. With your sense of security. Yeah, for me. But if you ask the same question to my husband, it'll be completely different. Let's ekdam garo bhairahach. After we came back from somewhere at the airport and I haven't told you this also. So, usko fiancé also came to the airport obviously to pick her up. Amir म र छोरी फर्किरहेको थिएँ. अनि त्यसपछि जहिले पनि फर्किँदाखेरि अब हामी आफू घर आउँछ नि त. अनि त्यो दिन चाहिँ सूर्याङ्श पनि came to pick her up. अनि ऊ र सूर्याङ्श उनीहरूको मोटरमा गयो हाम्रै घर आएर. अनि म र अमिर चाहिँ एउटा गाडीमा. अनि थ्रुआउट अमिर त बोल्दैन पढिरहेको मान्छे. अनि उसले त उसले किन लिन आएको हामीसँग गइहाल्थ्यो नि घर भने कि अनि मैले अब बिहा भएपछि जहिले उसले नै लिन जान्छ नि त होइन बट द्याट वाज नट नेसेसरी सी इज कमिङ होम एनीवे भनेर सो एभ्रिथिङमा उसलाई चाहिँ एकदम गाह्रो भइरहेछ मलाई एकदम खुसी daughters को त्यो connection हुन्छ. My dad was also like भन्छ नि ओ छोरी जान्छ टाइप भन्ने मम जस्तो हुँदो रहेछ कि घर छ राम्रो केटा छ खुसी हुन्छ he's going to be sad. त्यो जस्तो खालको इक्वेसन हुँदो रहेछ. That also means the love. Different love language. No, but she has a father wrapped around her finger. त्यो चाहिँ उसको चाहिँ अलिकति different feeling. You're going to go to a new house. I'm fine. I'm going to stay in my own house also. No, of course, but primarily your house is going to change, Nita. There's another place that's going to be your home. I don't think it's hit her yet. Look at her face. She's so delulu. Yes, I think I'll not hit you yet. He'll hit you, I think, after getting married and go there. Yeah. I think you'll have fun. Okay, one beauty rule that you both disagree on. Anyone can answer first. अहिले पनि we share our clothes, our shoes. सबै share गरि नै रहन्छ. So like sisters. Like the exact same size in clothes and shoes. The only thing is foundation color is different. Yeah. Other than that, it's this everything you share. Yeah. So we cannot disagree. Oh. Yeah, but I like things which are more like only heavy, ठुलो तिमीलाई त्यस्तो मन पर्दैन. So if you both had to switch wardrobes 1 week, Ribano, so you both would survive. Survive. Like all our clothes, you like all our survive. Yeah. Survive, barely survive, but jewelry say no. Like I just wouldn't wear things that like jewelry. She likes alikati altulo and like heavy like earring to like like this, you know. But then what I want smaller. Yeah. Okay. You like all of her fashion choices and you think you'd wear I was like, Mom, these are the three options that I have. This dress and your dress and this is your pant and t-shirt, and she was like, none of them. So I don't like anybody. We're really getting late, so just wear whatever. Okay, so from looking at your chemistry, and you guys are more like friends later. Mom like Tini, and I love that. I also call my mom Tini. But then, are there some moments where you feel like, she's such an old, outdated mom, and I wish these things she would change about herself? No, boy, but it's fine. There's no time because we have एकदम candid conversations about, like this day our but she's being so outdated. Mom, for example, cares a lot about about like मान्छेले के भन्छ टाइप्स के filter लगाउनु पर्यो सेल्फीहरुमा त्यस्तो मलाई त्यस्तो I don't care firstly I don't even post pictures really on my Instagram or anything like that, but like she
cares about that and I चाहिँ I'm like छोड्दैन के नै हुन्छ र हुन्छ नि लाइक कस्तो नै हो र सबै चिनेको मान्छे त हो or actually in Mamu's case सबै चिनेको मान्छे होइन तर हुन्छ नि I'm more like मान्छेले के भन्छ and she's like ठ्याक्क उल्टो छ I want to post on Instagram she'll be like किन गरे no take it out भन्ने खालको and that's too much filter भन्ने खालको. Okay, who is the more stubborn one among the two of you? Both of us very stubborn. Yeah. When you guys fight, how long does it last? Not very long, but we fight. No, but it's stopped now. I know. Now that you're getting married, it's like I'm kind of cooler. I know. Oh, I'm kind of cooler. you're married, right? She was like that. You know, पहिला when she was studying by college हुँदा चाहिँ we used to fight a lot, होइन? अनि तर माम नभएन हुने टाइप्स कि मलाई फोन गर्ने अनि त्यसपछि ल अब मलाई एकदम डोर खानु मन लाग्यो भन्ने होइन अनि त्यसपछि ल भन्ने 20 minutes later I'll be like don't listen I'll call her again I'll be like mom I don't really she'll be like okay so you're calling me so much oh that's really cute. So who says sorry first though when you guys fight? me always no but I say sorry also I don't do anything that you know I need to say sorry for always yeah Right, the fights would start. really not tell me must start working. I think you're most okay. Judging from the conversation. Okay, the last question before we wrap this segment. One compliment to each other from your heart. You're really cool ma you got Riz. Okay, that's a very gentle style of statement. Oh, okay. मेरो चाहिँ I have huge gratitude to the universe that I have somebody like you as my daughter. Nice. Oh, that was so beautiful. Okay, let's finish eating the rest of our food and then we head on to our next segment, which is the gift segment. Okay. All right. Dabur Honey presents Celebrity Kitchen. Okay, Jada Jade, I really want to thank the both of you from the bottom of our hearts for giving us your time. I think we had a really good episode. So this is our laminar photo wall. So we would love it if you would sign this photograph of the two of you so that we can put it in the wall. Thank you so much. Such a pretty picture of us. All right. यो हाम्रो किचनको सेट जस्तै सुन्दर तरिकाले तपाईको फोटोलाई पनि ल्यामिनारले आफ्नो टाइलमा प्रिन्ट गरेर पठाउनु भएको छ र यो हाम्रो तर्फबाट तपाईहरुको लागि सम्झना स्वरूप मायाको चिन्ह. All right, thank you so much. Let me show this picture to all of you guys. This is so beautiful. र यसलाई चाहिँ म अब गएर हाम्रो वलमा हाल्दिन्छु. Okay. Dabur Honey presents Celebrity Kitchen. Alright, this is our gift section. यहाँहरूले हामीलाई आफ्नो अमूल्य टाइम दिनुभयो. We had such a nice time talking about तपाईहरु दुईजनाको equation and you guys look more like sisters than मामु छोरी and तपाईहरुको conversation सुन्दाखेरि पनि त्यस्तै नै vibes आइरा थियो. So I think our audience also really connected. So जाँदा say thank you भन्नको लागि from the entire show and all our brands and sponsors that we are associated with it. You're taking all of this home as gifts from the show. I hope you like it. Of course, thank you so much. I don't know how I'm going to carry all of these, but thank you so much, Priyanka. It's always so much fun with you. Oh, thank you. Thank you. The whole team for having us. All right, thank you for being with us today. Bye. Dabur Honey presents Celebrity Kitchen. That was an incredible episode, I believe. Mother-daughter duo that look like friends, actually that look like sisters. Iti राम्रो chemistry, iti मिठो कुराकानी र iti मिठो खाना हामीले खायौं. टाइम बितेको त थाहा नै भएन. तर अब जाने बेला भइसकेको रहेछ. But चिन्ता नगर्नुस्, हामी फेरि पनि आउने छौं next week with another recipe and 2 new guests that is going to entertain you. Till then, keep watching, keep supporting, and keep loving us. We love you too. See you next week. Dabur Honey presents Celebrity Kitchen.